Шывӑн турачӗ ҫук. Ҫавӑнпа та асӑрхануллӑ пулмалла. Ӑнсӑртран инкек-синкек сиксе тухсан вара пӗрремӗш пулӑшу пама аслисен ҫеҫ мар, ачасен те пӗлмелле. Шыв хӗрринчи хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӗрремӗш пулӑшу пама вӗрентес тӗллевпе республикӑри шкулсенче ятарлӑ уроксем иртеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти 37-мӗш шкулта пулчӗ. Шыв ҫӑмӑлттайлӑха та, йӑнӑша та каҫармасть теҫҫӗ. Шывра хамӑра мӗнлерех тытмалла тата ӑнсӑртран синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухсан путакана мӗнле ҫӑлмалла? Ҫак тата ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтусене Раҫҫей синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Республикинчи пӗчӗк карапсен патшалӑх инспекцийӗн инспекторӗ Сергей Аршинов хуравларӗ ҫеҫ мар, практика шайӗнче кӑтартса та пачӗ. Ачасем путакан тусӗсене ҫӑлав хатӗрӗсемпе усӑ курса кӗске вӑхӑтра ҫӑлса пӗрремӗш пулӑшу пама пултарчӗҫ. Ҫакӑн евӗр хӑрушсӑрлӑх урокӗсем Шупашкарти 37-мӗш шкулта тӑтӑшах иртеҫҫӗ. Вӗсем шкул ачисен пӗлӳ шайне ӳстернипе пӗрле вӗсене хӑюллӑрах, хастартарах пулма вӗрентеҫҫӗ. Кашни урокра эпир ачасене хӑйсене ҫакӑн пек йывӑр ситуацисенче мӗнле тытмаллине вӗрентетпӗр. Кашни урок пуҫламӑшӗнче физкультура учителӗсем вӗсемпе инструктаж ирттереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тата эпир МЧС ӗҫченӗсене час-часах хамӑр пата чӗнсе вӗсем ачасемпе ҫакӑн пек мероприятисем ирттерсе вӗсене вӗсем хӑйсене мӗнле тытмаллине аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх урокне вӗҫленӗ май Сергей Аршинов инспектор ачасене пӑр ҫинче хӑйсене мӗнле тытмаллине те асӑрхаттарса хӑварчӗ. Вӑл ҫирӗп шӑнмасӑр кӗме юраманнине аса илтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Богдан Дойникова, Бахтияр Велеев.